Guys, welcome back. This is my boy Gary Adams Link and the Local Man Entertainment is here with us. Yep. So let's discuss about one particular guy, Skotoma. Skotoma, na from South Africa. Firstly, I want to just give this general announcement. If any Nigerian man, any guy for Nigeria go South Africa on leisure purposes, anytime he comes back to Nigeria, if that person get partner, girlfriend or wife, make that woman go run do the HIV test That one dey sure. before allowing that man to cross. Because I don't know, maybe na we no dey share photo, like all those kind of video no dey come outside from our own side or wetin. Because, for example, this particular guy, and I no talk say he's a superstar in his own time, but he's well known. He's, should I say, social media influencer? A kind of rich celebrity. Mini celebrity who knows that, who dance in a very awkward way because of his IQ. He has a very low IQ. IQ. But that IQ no low pass say he no like woman. Like woman. Yeah. He IQ, he low, but he no low pass say he no dey like woman. If can he like woman, he can kiss anybody. Kiss anybody. And again, the way South Africa girls, some of all those low class South Africa girls, take dey throw body for this guy, is baffling. And again, the guy is physically, mentally challenged. For example, we use one language. All this IQ na big English. The guy na English. No be English dey throw spit for mouth. You know, English get level. Na English, if you check am, na English now. Na English now. No be all of them dey comot saliva now. Na English. But this one dey talk now. Yeah, he talk, right? You know, clear too now. He dey talk, he dey talk. He gets a little, but he's physically challenged. Like, the IQ no too, the IQ dey that of a child's IQ. You understand? No be But na lie o. IQ wey no child no know bum bum. Child Pikin dey like a bum bum now. Pikin like bum bum based on say he wan suck breast or he wan touch wetin soft. But this guy know the other side of it. But the question is, if, for example, this Skotoma was a woman, and na woman may like to dey around guys, don't you think the general public go dey shout say, "Ah, una don dey do this woman something o"? They will talk. And they will even arrest those men. The language wey they will use be say they dey take advantage of the woman. Na the language be that. You know, person wey psych now, you just see person go sleep with mad woman. Which language they talk? They take advantage because everybody believes say that mad woman no dey right sense. No get sense enough to know wetin this man wan do. So, or man, I know, I tell you now, we no know who we offend, and I don't know, maybe na God want am that way. Make men go talk, they no dey take them serious. They no dey take am serious, but if you say na woman, they go take am serious. And another thing, I notice, you no fine, you no fine. You no dey talk well, you no dey think well, na bag wey you no get. Bro, if you see this, that guy own better, you no get comot saliva. For girls wey I no very, no be all ladies o, but some ladies, if the guy like wey dey pour saliva for, like, dey palm, Long as say ma comot smell wey dey see my mouth. Dey palm, yeah. To bad bad dey. They go lick the saliva. Lady dey, they dey, no be to talk, and they dey. Just like how men dey make dem fit knack anything. Anything. Fine, no, men, why you no fit even categorize, why you no fit put them for the same category? Be say men wan knack just for the fun. They no get choice of punani wey they wan enter. Some girls, based on bar. Na the same thing. Okay, fun for punani, fun for bar. Well, we classify there's something to enjoy inside. There's something to enjoy inside. So they no wan know. They no wan know. Sorry to say o, sorry to say, sorry to say. No be say I dey here to insult Portable. If Portable is not a star, if you say Portable na common man, common man like me and you wey be say we dey street normally. And Portable dey the way wey e dey. I dey imagine Portable, this kind of money wey e get, no dey keep himself well. Wey Portable dey the way wey e dey, many girls, dem no go wan wey Portable touch them. Make you no know say Portable don give like two girls belle o. No get my point. I say if Portable is not a star, many girls na like for that man, Savage no go fit, e no go fit, e no go fit fun. Tiwa Savage even far. Yes, say Tiwa Savage is a general star, na star she be on her own. You see normal local girls wey we dey see every day, every day. Yeah. Dem no go fit. You just dey say you see. So most of these street girls, man, say if dem drop Portable, based on say wey go comot the fame and the popularity and the money for Portable, that the way wey appearance of Portable, they will not. They will never give him a kiss. Na fine guy now. You get my point? But no go compare with this, No, no be say I'm insulting. Soko moto. No be say I'm, no. You know wetin I tell you? No be say I dey insult Portable. Wetin I dey try to talk be say, know how you be. Know how you be for this life. So far you get money. Ah, don't forget this small man name. Man, Papa J or wetin they call am. One short man wey dey carry one big nyash woman. Okay, yeah, yeah, yeah. For this, No be Ghana, Cameroon, no, no be Cameroon. Na people make dem dey sing makossa. But wey the woman get one big bum backyard. Now, imagine say if woman wake up, young girl wake up, see that guy, young girl, guy, man dey for front, you go dey blood of Jesus, go back go sleep. But now that man, if he come here, I no wan put, na, I dey use, not all women, but some women. If he come here now, so far the woman have the money to spend, you will see where girl go dey fight just to have that guy. So na wetin I mean, I just see. So this Soko Dunia, na Soko Nico. Na Soko Dunia. Soko Dunia. Wey be. I no just know, maybe the guy family get money or not. I don't know how the guy is making money. If he no get money, he started from a log. As for the, you know say for where na for village that time, or for na street, you get one guy make dey mumu, make dey mumu, go dey dance, go think say mad, whether he go dey dance dirty. And wey people go like. Plus, anywhere party go come, he must dey there dey dance. Yeah, yeah. Na so the guy just be. He come get one particular dance wey he dey dance. Before you know it, based on say na we don dey the age, this generation be like say anything fit trend. Trend. Na the guy mumu dey trend o for South Africa. Because e get one of the video man watch. If you say, I often say when you check that video, no be small kiss this guy kiss. Because na the same style of dance wey he dance when he small. It's just that na now, now people go say, "Oh, Grace, Grace don relocate am." I tell you say this kiss, if you see the kiss wey this guy kiss this lady, if they tell you say beauty, no be say na mouth, eh. And the guy, the testimony from those women is that they no dey use condom for the guy. And multiple women. And South Africa has the highest rate of HIV something in Africa. How they no go get am? You know they see wetin we dey see. So just imagine, eh? Na you Soko Dunia. Soko Dunia. Soko Dunia. Imagine Soko Dunia dey knack wetin you dey knack. Oh, go knack this one, knack this one, knack this one. You be like say you be young man wey don come for Nigeria, don go South Africa. Say South Africa, e now big, big, big. That time you no go know the classic one from the non-classic one. All what I know, wey South Africa no vex. All what I know, most of their lady are loose. Most of them, I no say all of them, but most of them are loose based on what thing I dey see. We no see say they don dey pack body come Naija now. Because, bro, if Nigeria girl wey no do BBL, eh? Nigeria girl wey get shape wey South Africa girl dey get. If you find Nigeria girl wey get am, but the yanga go too much. No, it's just that there too many for there. If there many for here, the yanga no go dey. No go dey. E no go still dey. How many? That's why I ask you. If you waka outside, how many girls may get big yansh you dey see? Before you dey see one, you don count like 100 girls. You never see one. But for SA, if you just waka, before you count one, now you go dey ask yourself, how many girls may no get yansh I go see? Yes. Before you count 20, now you see one girl may no get yansh. Na true. I mean, but for like that situation, you go tap, tap. Na that dey even pity you. You wan go South Africa, how you go be now? You no dey go again. I can control myself. Dey there. I can control myself. Well, if you no go come back, we'll invite doctor wey go do HIV test before we start with the do. Well, that's just it, sha. Okay, that being said, check this lawyer, this fake lawyer from Kenya. This Kenyan lawyer, he has won 26 cases before he was arrested. Then, after he was arrested and presented to court, he represented himself and still won the case. He is now free. He called himself Mike Rose because his story is similar to the story of Mike Rose. It's a lawyer, na fake lawyer, e no go school. But before they determine say na fake lawyer, e don win 26 cases already. He never lose one case before. That one na genuine, sir. For Kenya, he has never lost one case before. Before they come determine say, oh, this man is a fake lawyer. Then after he got arrested, he represented himself and won the case. No be juju be that. Now, the story is, the question is, should they allow him to still continue representing people? It's an calling, oh, we dey represent the go. But no for education now. Who education? Eh? All of us go education, we dey do wetin we practice. You see, get one woman, he get one woman again, the story, eh? This woman dey teach school student. Okay. They come discover say this woman no go school. See am. They come discover say this woman no go school. Well, I did. Eh? Where you gonna They say 40-year-old bogus teacher named Pretty Labani, who was teaching matrix and valid teaching qualification and also DOE, paid her a salary of over 1.2 million rands since she started teaching, was arrested because he no get certificate. In 2023 final year exam, she produced 98.99 pass rate in her class. The people, some people are just like that, sha. Some people are like that. Because wetin I wan talk about that one. How she take know wetin? I don't know how one day She no go school, but how she still know wetin she Some people are like that. Some people are like that. You see some No certificate. No certificate. But he go school pass you. You see some, I don't know, maybe you don meet that kind of student. Wey be say I don meet teacher go dey teach. They go dey tell you say you are wrong. I don. You don meet. I will call one guy now. If you watch the video, you just laugh. You really worry. He score 98 over 100. Principal call am. You know this in secondary school. Principal call am say, "How come?" They set another exam for am inside principal office. He score 100 over 100. This guy, That means they first cheat am before. You know this guy, when they talk of maths, physics, chemistry, teacher dey fear to come class. Because so we dey look am, so I believe some people just get that gift. So I believe sometimes we will ask, we will be dundee, we will do, "Ah, wetin this man dey teach us? We no know." This guy go say, this guy go say, "Sorry, sorry, sir. No, no, sorry, sir. That is not the formula." Oh, they match where you come from. So people are like that. So maybe na that kind of, because for school that year we dey call the guy wizard. Na wizard we dey call am. You see all those social, but you see maths, chemistry, physics, no near am. I get person, man, I know the guy, my friend sef. In English, no dey complete for mouth. For mouth, he no sabi speak English for mouth, but if he write English for you, for you. So some people are like that. I go dey wonder. No be you write, "I am coming to your house." But speak am now. How come you dey speak? I don't understand what you dey talk. So people just dey different. I go dey wonder wetin this guy dey talk. You see people wey no sabi, you see people wey no sabi speak at all. You go write English for you go open mouth. And the guy get good handwriting. And you see all those guys wey sabi speak Fune. "Hey, I'm coming, what's up?" Give them biro. Tell them say write ant. A for ant, they can't. So everybody just get him own, maybe na formula or call am or him own way. No be A for ant o. No be A for ant. Okay, A for apple. A for ant. A, oh, A. Ant na wetin e start from. I don't know spell of ant again. No, na the way e take call am. You say write ant. You say A for ant. No be ant. A for ant. B for ball. No, no. A for apple. No be like that. Okay, now. No be like that. Okay, man spell ant. No, no. A N T. No, okay. No, restart am again. Wetin I talk wey dey unique? I say when they write A for hand, they no fit write am. No, read am from A, B, C, D, E. A for wetin? I dey fear you. You don see pikin wey you dey nurse. Na me you wan dey nurse online. You wan dey know me at my age, A for man, A for hand, B for, and me too foolish, I come dey answer you. You for answer me na that. Me. If no be your brain reset, na. You for answer. Wait, wait, I come foolish A for, I come dey. Ah, ah. You for answer me now. Ah, if no be say your brain reset quickly. I no fit answer that kind of question. See you. I no get your question quick now. I feel. Me too, I come focus. I wan come dey reason that. Oh, you were already hypnotized now. No, answer me. I was confused now. I wan come dey say, oh, you for answer me. Wait, I was confused. If no be say you reason. Wait, I come dey check am say, oh, no be A start ant. That's why A for hand now. You don already start to say A for hand, A for apple, A for ball. I will tell you. No, I was get confused now. But when you come tell me say, man, that's the thing come back. Like, man, this guy wan use your head o. You wan carry me shine. Okay, guys, so thank you very much for watching. Boy, Adams. Catch you next time. Peace.